מיטוואך ויחי תשפ ד, ברוכים הבאים בשם שם עיגון שליט א זכות קום מקבל זיין די גאנצע חשובע עולם היינט האבן מיר זכי' צו האבן א גאסט פון ארץ ישראל ראש ישיבה הרב הגאון רבי מאיר פלאקסער שליט א ראש ישיבת חידושי הרי ם תל אביב רעדן א וויכטיגע ענין וועגן זהירות בדיני ממונות ראש ישיבה שליט א. ברשות אכסניא של תורה קארלין סטולין ברשות הרב בולד די יושב ראש פון ארגון שיעורי תורה. היינט גייען אונז רעדן וועגן דעם נושא פון זהירות בממון חברו. למעשה די וועלט פארציילט אז ביים קאצקער רבי איז אמאל נעלם געווארן עפעס א חפץ, און דער קאצקער רבי האט געפרעגט ווי איז דאס, האט זיך איינער געגעבן א רוף אן, ווייזט אויס איינער האט עס גע'גנב'עט. דער קאצקער רבי האט געגעבן א שריי, ווי אזוי קען מען גנב'נען? שטייט דאך אין די תורה לא תגנובו. נו, ביים קאצקער רבי'ן איז געווען גענוג אז ס'שטייט אין די תורה לא תגנובו אז מ'זאל נישט זען שייך צו גנב'נען. אבער ביי די פשוט'ערע אידן דארף מען אביסעלע מער אויסשמועסן די זאך, וועגן מיר זאלן טאקע קענען צוקומען צו א ריכטיגע זהירות אין דעם נושא. די ערשטע זאך, לאמיר זען וואס רופן זיך אן חזל אויף דעם נושא פון חלילה נישט זהירות בממון חברו. מ'וועט דא ברענגען עטליכע גמרות. די ערשטע גמרא איז סנהדרין דף ק"ח, זאגט די גמרא בוא וראה כמה גדולה כוחו של חמס, ווי ווייט איז דער כח וואס קען שעדיגן מזיק זיין די ענין פון חמס, שהרי דור המבול עברו על הכל, דאס איז חזל זאגן יעדן ווארט געמאסטן. אויב חזל זאגן אז דור המבול עברו על הכל כפשוטו אלץ האבן זיי עובר געווען אלע עבירות און בכל זאת ולא נחתם דינם עד שפשטו ידיהם בגזל שנאמר כי מלאה הארץ חמס מפניהם הנני משחיתם יעדער איינער ווייסט וואס איז געשען אין מבול וימח את כל היקום אלץ איז געווארן אויסגעמעקט שרעקליכע זאך. די אייבערשטער האט צוגעזאגט ס'וועט שוין מער נישט געשען אזא געשעעניש, אזא שרעקליכע געשעעניש. זאגט די גמרא, זיי האבן עובר געווען על הכל, אבער די סיבה וואס איז אנגעקומען צו אזא שרעקליכע זאך פון וימח את כל היקום איז געווען צוליב די גניבה. די גמרא זאגט אין בבא קמא, קי"ט, אמר רבי יוחנן, כל הגוזל את חברו שווה פרוטה, כאילו נוטל נשמתו, חזל, שטייגער יענער נעמט צו ביי יענעם א פרוטה, איז א שטייגער האט אים צוגענומען די נשמה. מ'וועט נישט אריינגיין אין די אריכות תוס' בבא מציעא דף נ"ח, דיבור המתחיל הא בגופיה, איז תוס' מסביר וואס איז טאקע דער פשט, אבער דא שטייט אין די גמרא אז איינער נעמט צו ביי יענעם אפילו א פרוטה, איז כאילו נוטל נשמתו. די גמרא אין בבא בתרא, דף פ"ח, זאגט די גמרא קשה עונשן של גזילות יותר מעונשן של עריות, רחמנא ליצלן די שרעקליכע זאך וואס מען קען פארשטעלן א עבירה איז רחמנא ליצלן עריות, קומען חזל און זאגן אבער זאלסט וויסן זיין קשה עונשן של גזילות יותר מעונשן של עריות. די גמרא אין שבת דף ל"א, די משנה זאגט, הסתכל בשלושה דברים ואי אתה בא לידי עבירה, דע מאין באת, לאן אתה הולך לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, דעם לפני מי אתה עתיד דין וחשבון דאס איז א זאך וואס איז אי אתה בא לידי עבירה, דאס איז די זאך וואס עס דארף לכאורה מער די מערסטע אפשרעקן א איד. דארף שטיין לפני מלך מלכי המלכים לפני מי אתה עתיד ליתן דין. זאגט די גמרא אין שבת דף א', וואס איז די ערשטע זאך וואס מען פרעגט ביים לפני מי אתה עתיד ליתן את הדין? זאגט די גמרא אין שבת דף ל"א, אמר רבא, בשעה שמכניסים אדם לדין אומרים לו, וואס איז די ערשטע שאלה וואס מען פרעגט אים? נשאת ונתת באמונה? דאס איז די ערשטע שאלה פון דעם לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. ביסט געווען ערליך? האסט אכטונג געגעבן אויף יענעמ'ס געלט? די משנה ברורה אין הלכות יום כיפור תרו פסק א' ברענגט אראפ א מדרש, דער מדרש איז א מדרש רבה אין ויקרא לג, סאה מלאה עוונות, סאה מלאה עוונות, א מענטש האט א גאנצע סאה מיט עבירות, אבער מי מקטרג, זאגן חזל, גזל מקטרג בראש. נו, אזעלכע גמרות איז דאך שרעקליכע זאכן, אבער פון די אנדערע זייט א מענטש הייבט אן צו טראכטן, יא, איז לאמיר א רגע אפטייטשן די גמרות, געברענגט דא עטליכע גמרות, דאס איז א מורא'דיגע שרעקליכע זאך, גנב'נען, געפערליך, אבער א רגע, וואס איז פשט גנב'נען? דער מענטש במושכל ראשון טייטשט אפ, און וואס איז פשט גנב'נען? קיין פשט, ס'איז שווער ארויסצוזאגן פון מויל, גייט צו צו יענעמ'ס א בייטל, און מען עפנט אויפן בייטל און מען נעמט ארויס רחמנא לצלן, מען קומט אריין צו יענעם אינדערהיים און מען שלעפט ארויס, זאגט דער מענטש, ס'איז טאקע שרעקליך אבער וואס א שייכות האב איך צו דעם? גיין צוגיין צו יענעמ'ס א קעשענע, יענעמ'ס א בייטל, אריינגיין חלילה אין א שטוב און גנב'נען, דאס איז דא עפעס אזא חברה רחמנא לצלן, וואס א שייכות האט דאס צו מיר, דאס איז נישט געווען ביי מיר און ס'וועט זיכער נישט זיין, איז טאקע ס'איז געפערליך אבער וואס א שייכות האב איך צו דעם? נעם עס אריין ס'דא אפילו מענטשן ווען ס'קומט יום כיפור און ער קלאפט אזוי גזלני חמסני גיבט אים אויך א לויף אראפ אין קאפ וואס איז וואס גזלני? ווי קומט דאס אריין צו מיר? ס'דא עפעס אפאר חברה רחמנא לצלן פושעים נידעריגע מענטשן גזלנים זענען חומס וואס קלאפ איך אויפן הארץ, ער מוז, ער קומט צו צו א מסקנא, ווייסט וואס, אזוי א שטייגער דער דער כהן גדול האט דאך אויך זיך מתוודה געווען פאר אלע אידן, יא איך קלאפ אין הארץ ווייל איך מיין נישט מיר, די אלע די די פאר חברה, די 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 שמוציגע מענטשן וואס זיי גייען און גנב'נען יענעם, שוין, כ'געב אים א קלאפ גזלני חמסני. אבער למעשה. לאמיר זעהן א גמרא, ס'דא פריש א גמרא, די גמרא אין בבא בתרא קס"ה זאגט, אמר רב יהודה אמר רב, רובן בגזל, א לשון, רובן בגזל, רוב אידן זענען נכשל אין גזל, ומיעוטם בעריות, און ס'איז נישט סתם, דער רמב"ם אין הלכות איסורי ביאה, פרק כ"ב, הלכה י"ט, ברענגט אראפ די דין אז רובן בגזל ומיעוטם בעריות. נו אויב אזוי קען דאך נישט זיין אז גזל איז נאר פשט אז מען גייט אריין עפעס אזוי צו יענעם אינדערהיים אדער מיט צו יענעמ'ס בייטל און מען שלעפט ארויס עפעס. ס'האט נישט קיין פשט, דאס איז רובן? עפעס אפאר רחמנא לצלן מיעוט שבמיעוט וואס קוים מ'ווייסט ווער זענען זיי טוהן אזעלכע שרעקליכע זאכן, מוזן מיר דאך צוקומען צו א הכרה און צו א החלטה אז גזל איז נישט נאר דער פשט דאס וואס מ'טייטשט במושכל ראשון אז מ'גייט אריין צו יענעם און מ'שלעפט ארויס געלט. אין הכי נמי דאס איז נישט קיין רובן דאס איז א מיעוט שבמיעוט. מוז זיין אז די ענין פון גזילה און פון גניבה דאס איז זייער זייער א ברייטע זאך און ס'האט אסאך אסאך פרטים. און אויב מען זאגט רובן בגזל איז פשט איז אז חזל זאגן דיר דא זאלסט וויסן זיין אט אויב א מענטש לייגט נישט אריין די מח מיט די הארץ מיט די כוחות זיין נזהר אין דעם נושא איז קען ער נישט זיין נזהר אויב ער איז נישט אינגאנצן אכטונג געגעבן און נזהר מורא'דיג. און וויבאלד באלד וועט מען זען טאקע פון חזל ווי אזוי די ענין ווערט אזוי פארברייטערט אז דעמאלטס וועט מען צוקומען צו א הכרה אז כדי צו זיין נזהר כדי נישט אריינצוגיין אין דעם רובן בגזל דארף מען אסאך אסאך כוחות אריינלייגן, אסאך קאפ לייגן און אסאך שטארק מחליט זיין אז ביי מיר יענעמס א פיאסטער איז פייער ס'וועט נישט אנקומען. פאר לאמיר גוט פארשטיין די טבע פון א מענטש איז קודם כל עמך ישראל צריכים פרנסה, א מענטש גייט ארום מיט א עול, ער דארף מפרנס זיין א ווייב מיט קינדער, און ס'איז נישט קיין פשוט'ע זאך, און דאס שטופט אים אזוי נישט צו זיין אזוי נזהר. און אפילו לאמיר שוין זאגן א איד איז יא א בעל פרנסה, לאמיר זאגן א איד איז שוין אפילו א גביר, איז שטייט דאך אוהב כסף לא ישבע כסף, מען ווערט קיינמאל נישט זאט, יש לו מנה רוצה מאתים, די די אייבערשטער האט אריינגעגעבן, ס'איז נישט יעצט די זמן מסביר זיין פארוואס, אבער דאס איז דאך די מציאות, יעדער איינער איז באקאנט מיט די מציאות, אז די אייבערשטער האט אריינגעגעבן עפעס אזא יש לו מנה רוצה מאתים, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, האט מיר אמאל א איד געפרעגט וואס הייסט יש לו מנה רוצה מאתים, פשט דאך א העלפט האט ער, און פארוואס אין אדם מת וחצי תאוותו בידו איז א העלפט האט ער דאך יא? איך האב געזאגט ניין פארשטייסט נישט גוט פשט, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו ווייסט פארוואס? ווייל יש לו מנה איז די מנה רעכנט ער שוין נישט, זאגט אה דאס איז גארנישט גיב מיר אנדערע מאתים חוץ די מנה, אפילו די מנה איז שוין גארנישט ווערט, דאס וואס ער האט שוין אין קעשענע ניין ער רעכנט זיך שוין נישט מיט דעם, ער דארף א נייע מאתים, און די אלע זאכן. ברענגט צו א מענטש צו ווערן פאר'חוש'ט אין דעם נושא אז ער לייגט נישט גענוג צו קאפ, דאס הייסט אזוי, נישט אז ער חלילה גייט נעמען יענעמ'ס געלט, נאר די סארט תשוקה און די סארט שטופעריי פון א מענטש וואס ער דארף האבן געלט און ער וויל האבן געלט, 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 דאס גיבט אים א הרגשה אז ער נעמט נישט צו יענעמ'ס, ס'איז בעצם, ס'איז מיינס, ס'איז נישט יענעמ'ס. הער זאגן די מילתא דבדיחותא, מען זאגט א ווערטל, ס'איז אמאל געווען אין יענע צייטן, איז געווען ארץ ישראל איז געווען זייער שווער, געלט זאכן, און די נגידים פון חוץ לארץ פלעגן אריינשיקן געלט, איז אין יענע צייטן די רוטשילד איז דאך געווען דער דער מוסטער פון די גביר, און ער פלעגט אריינשיקן חלוקה דא אין ארץ ישראל פאר די ארמע לייט, ס'איז געווען צוויי ברידער, ביידע ארמע לייט. יעדער איינער האט געקריגן זיין פארציע, כ'ווייס וויפיל ס'איז געווען דעמאלטס. נו, ויהי היום, איינער פון די ברידער זענען נפטר געווארן. געגאנגען דער צווייטער ברודער און האט גענומען ביידע חלקים. פון מאל צו מאל פלעגט דער רוטשילד שיקן אזא מפקח זאל זאל נאכקוקן ווי גייט עס. נו, דער עיקר דער מפקח איז אנגעקומען. און ער האט געזעהן אז דער נעמט דא צוויי פארציעס איינס פאר זיך איינס פאר זיין ברודער, און דער ברודער לעבט שוין נישט, האט ער געשניטן אויף העלפט. איז דער וואס מען האט אים געשניטן האט געשריבן א בריוו צו רוטשילד, האט אים געשריבן אזוי, רוטשילד איך בין מורא'דיג מוקיר און מכבד וואס דו טוסט, אה, גיבסט אידן אין ארץ ישראל געלט, אבער איין שאלה האב איך צו דיר, ווי אזוי און פארוואס האסטו מחליט געווען אז די יורש פון מיין ברודער ביסטו? אפשר בין איך די יורש? דאס הייסט אזוי, די פינטעלע וואס אונז ווערן פארבלינדט, נישט חלילה אה, יענעמס געלט וועל איך נישט צונעמען, גזל'נען, מען האט דאך יעצט געלערנט די גאנצע גמרא, ס'איז די שרעקליכסטע זאך, אבער. כ'נעם נישט צו יענעמס, איך האב עס פארדינט, ס'איז מיינס א פארדינסט, ס'געהערט צו מיר, און כדי פון דעם ניצול ווערן, וואס אויף דעם זאגן חזל רובם בגזל, דארף מען אסאך אסאך אריינלייגן כוחות און יגיעה און מחשבה און החלטת אש, איך ריר נישט אן יענעמס א פיאסטער פאר פייער און פאר וואסער. יעצט לאמיר אביסעלע פארברייטערן טאקע די ענין פון גזילה, וואס ס'איז נישט ווי מ'מיינט די גראבע גזילה, די שמוציגע גזילה חלילה וואס קיינער איז נישט חשוד צו דעם, אריינצוגיין צו יענעמ'ס א בייטל, צו יענעמ'ס א קעשענע און חלילה נעמען, ניין נישט דאס מיינט מען. און לאמיר אנהייבן אביסל שפאנצירן אין די הייליגע דברי חזל, וואס האבן חזל פארשטאנען וואס הייסט גזילה, וואס אויף דעם האבן זיי זיך אויסגעדריקט, זאל וויסן זיין רובם בגזילה. לאמיר אנהייבן מיט די גמרא אין ברכות, דא א גמרא אין ברכות דף כט, א משנה, האומנין. פשט אז א איד האט געדינגען א פועל זאל ארבעטן פאר אים, און דער פועל שטייט אויף א בוים, דער פועל שטייט אויף א נדבך, און ער וויל גיין ליינען קרישמע, ער טענה'ט, כ'וואס כ'שטיין אויפן בוים ליינען קרישמע, לאמיר ליינען קרישמע ווי א ערליכע איד, אראפגיין, קומט אין א גארטל און ליינען קרישמע אזוי ווי ס'דארף צו זיין, זאגט די משנה, אנטשולדיגטס. בלייב אויבן, א אפענע משנה, האומנין קורין בראש האילן ובראש הנדבך, און רשי זאגט פארוואס, כי עסוקין בעבודתן, און די גמרא לייגט נאך צו. היורדים לתועבה, ער וויל אים עפעס ווערן א שליח ציבור, איים סארי דו ביסט א פועל, דו קענסט נישט ווערן דא א שליח ציבור, ואין נושאים כפיים, ער וויל דוכנ'ען, ס'איז נישטא קיין אזא זאך, און די דער דין ווערט אראפגעברענגט להלכה, יעדער איינער קען אויפמישן אורח חיים. סימן ס"ג סעיף ח' ווערט אראפגעברענגט די גמרא, א אפענע גמרא, ער האט א פרישע געדאנק פון גזילה, ער גייט נישט, ער שלעפט נישט ארויס פון יענעמס קעשענע קיין פיאסטער, ער גייט אראפ פון אילן, וואס איז געשען, איך בין א פויער, ני, אפאר מינוט וועל איך ליינען קרישמע, זאגט ער ניין ס'געהערט צו גזילה, דו ביסט א פארדינגענער, ווי זאגט רש"י שעסוקים במלאכתו, לאמיר גיין נאך א גמרא. די גמרא פארציילט אין תענית כ"ג א באוויסטע גמרא, ס'איז געווען א אדרעס, אין ארץ ישראל דארף מען דאך האבן וואסער, איז געווען א אדרעס כעת אבא חלקיה, און די גמרא פארציילט ס'איז נישט געווען קיין רעגן אין ארץ ישראל און מ'איז געגאנגען צו אבא חלקיה בעטן ער זאל מתפלל זיין פאר גשם, און אבא חלקיה איז געווען אין פעלד, פארציילט די גמרא אז זיי האבן אים געזאגט שלום, און ער האט נישט געענטפערט. בקיצור, האבן זיי געווארט, ער איז געקומען אהיים, מען רעדט דאך נישט די גאנצע געשיכטע, די געהערט דאך נישט יעצט דא אהער. פארציילט די גמרא אז מען האט אים געפרעגט פארוואס, מען האט אים געפרעגט עטליכע שאלות, איינע פון די שאלות איז געווען פארוואס מען האט דיר געזאגט שלום האסטו נישט געענטפערט? וואס האט אבא חלקיה געענטפערט? היות ושכיר יום הוינא ולא מפגרנא, זאג רש"י ולא יפגע, זאג רש"י לא אבטל ממלאכתי, אבא חלקיה זאגט איר קענט די אידן דארפן האבן רעגן אלס גוט און וואויל, אבער איך בין יעצט א פועל, איך קען יעצט נישט מפסיק זיין, איך קען נישט האבן קיין שלום. לאמיר גיין נאך א גמרא. אה, ס'הייבט זיך אן צו פארברייטערן די נושא, ס'איז אינגאנצן אן אנדערע בליק, נישט אריין, נישט געשלעפט פון יענעמ'ס בייטל, נישט פון יענעמ'ס היים, זאגן שלום אינמיטן ווען איך בין א ארבעטארער, דאס געהערט צו גזילה. די גמרא אין קידושין דף ל"ג זאגט אז. מכאן אמרו אין אומנין רשאים לעמוד בפני תלמיד חכם בשעה שעוסקים במלאכתם. פשט אזוי, א איד וואס האלט אינמיטן די ארבעט, עס גייט אריבער א תלמיד חכם, שטייט נישט קיין חילוק ווער, עס קען זיין דער גרעסטער רבי, עס קען זיין דער גרעסטער צדיק, און ער וויל זיך אויפהייבן, ניין, ביסט א ארבעטאר, טארסט זיך נישט אויפהייבן. און ווייטער די דין ווערט געברענגט להלכה, זאג ווייסט עס איז א חומרא, די גמרא איז דא אזא סארט שפריכווארט אז עס ווערט נישט אנגענומען להלכה, ס'איז א הלכה, יעדער איינער קען אויפמישן יורה דעה, סימן רמ"ה סעיף ד', זאגט דארטן דער מחבר, אם רוצה העוסק במלאכת אחרים להחמיר על עצמו ולקום לתלמיד חכם אינו רשאי, טאר ער נישט זיך אויפהייבן ווייל דו ביסט יעצט א ארבעטאר. איז לאמיר א רגע מאכן א חשבון, לאמיר א רגע זיך יעצט אפשטעלן און זיך מתבונן זיין, קודם כל וועגן וואס רעדט מען? עפעס אזעלכע קליינע הפסקה'לעך, קרישמע? ווי לאנג געדויערט שוין קרישמע? און מען רעדט נישט קרישמע, זיך אויפהייבן, וואס איז זיך אויפהייבן? א רגע כמימרא. און זאגן שלום, ווי לאנג געדויערט זאגן שלום? און די אלע דריי זאכן רעדט מען דא וועגן א מצוה, קרישמע, פשטות נעמט מען אן ס'איז א מצוה דאורייתא, אויפשטיין פאר תלמיד חכם איז א דאורייתא, זאגן שלום זאגט די גמרא אין ברכות דף ו' עמוד ב', כל הנותן שלום לחבירו און ער ענטפערט אים נישט הרי זה גזלן. רעדט דא וועגן א איד, ער זאגט איך מיין נישט מיר, איך מיין נישט פאר זיך, איך וויל מקיים זיין א מצוה, א מצוה דאורייתא, א מצוה וואס געדויערט א סעקונדע, זאגן חזל ניין דו טארסט נישט, ווייל דו ביסט א פועל און דו קענסט נישט אוועק נעמען קיין סעקונדע פון יענעם פאר ס'איז גזילה. שוין, און לאמיר יעצט עס אפטייטשן לגבי אונז, איינער וואס איז א שכיר טאקע, לאמיר זאגן אז היינט די פוסקים זאגן אז בזמנינו איז נישטא קיין קפידה, ווייזט אויס אמאל איז מען געווען שטרענגער, די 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 מין דאס ארבעט איז געווען שטרענגער, די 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 באלעבאס מיטן פועל. כל זמן קריגסט נישט קיין רשות איז פשט ער לאזט דיר נישט, אז ער לאזט דיר נישט טארסטו נישט, דו טארסט נישט נישט זאגן שלום, נישט זיך אויפהייבן, נישט קיין קרישמע, און אפילו עס קען אריבערגיין דער דער רשכבה"ג, דו טארסט נישט ווייל ס'איז גזילה, פאר דו ביסט יעצט אפגעדינגען. שטייט די פוסקים אז היינט בזמנינו איז איז אנן סהדי אז אז א באלעבאס וועט נישט מקפיד זיין אז ער וועט זיך אויפהייבן אדער ער וועט זאגן שלום און אפילו ליינען קרישמע, אבער דאס איז ברור לאמיר זאגן איינער וואס ארבעט וואו א איינגעשטעלטער און ער איז מזלזל און ער קומט שפעט אויף א אופן וואס דער באלעבאס ווייסט נישט, און ווייל עבר ושנה נעשה לו כהיתר, ער גייט אוועק פאר די צייט, היינט איז דאך וואס די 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 רעדן מיטן פעלעפאן דאס איז דאך געווארן עפעס א, אז זעסט אמאל א איד אין בית מדרש גיט א מאך, אוי! וואס איז געשען? אוי פרעג וואס איז געשען? כ'האב איבערגעלאזט די סעלאר אינדערהיים, אוי וויי! וואס איז געשען? וויאזוי געזיין? אז זיי קענען נישט פארשטיין ווי אזוי ס'איז לא עלינו געשעט אז א מענטש לאזט איבער א baby אין קאר, ווי קען דאס געשען? איך פרעג פארקערט די שאלה, ווי קען געשען אז ער געדענקט אז היינט די פעלעפאן מיט די mail מיט די אלע מאכן מאכן אז ער איז דא אין די גאנצע וועלט חוץ אויפן פלאץ וואס ער איז דא באמת? אין די גאנצע וועלט דרייט ער זיך, איז ווי אזוי וויסטו ער זאל געדענקען ער האט א baby, ער איז נישטא דא אינגאנצן, ועל כל פנים מען הייבט אן ביי די ארבעט, מען רעדט אהער מען רעדט אהין, זאכן וואס האט נישט קיין שייכות צו די ארבעט, איז דא אין דעם גזילה, דאס איז נישט וואס וואס נישט קיין חומרא, ס'איז דין גזילה, וואס אויף דעם איז געזאגט געווארן רובם בגזל און אויף דעם איז דא די אלע שרעקליכע גמרות וואס די גמרא האט געברענגט, וואס מען האט געברענגט אהייב שיר. דור המבול כאילו נוטל את נשמתו קשה עונשן של גזילות יותר מעריות מי מקטרג בראש, אויב א מענטש איז א ארבעטארער און ער גיבט נישט אכטונג יעצט און מ'זעהט טאקע אז ווען די מ'האט אראפגעברענגט די גמרא פון שבת דף ל"א וואס איז די ערשטע שאלה וואס מען פרעגט א איד, און מען פרעגט אים וועגן ענין פון ממון, ער זאגט מיר נישט, רבי איד גזלת? ניין. וואס פרעגט מען אים? נשאת ונשאת ונשאת באמונה. דו האסט נישט געגזלט פארשטייען מיר וויפיל גזלנים איז דא, אבער מיר האבן א טיפערע שאלה אין הלכות גזילה, נשאת ונשאת באמונה. ביסט געווען א ארבעטאר, באלד וועט מען זעהן א סוחר, ביסט געווען א סוחר, ביסט געווען ארנטליך צו נישט? האסט אכטונג געגעבן אויף די לא תגזול צו נישט? איז ביז יעצט האבן מיר גערעדט וועגן א ארבעטאר, יעצט לאמיר אריבער גיין וועגן א סוחר, די גמרות אין סוחר, איז לאמיר אנהייבן די ערשטע גמרא, די גמרא אין בבא בתרא, א גאנצע סוגיא, מען קען דאך יעצט נישט אדורכטון די גאנצע סוגיא, א גמרא. אין בבא בתרא דף פ"ח זאגט דארט די גמרא סיטון, איינער וואס פארקויפט אסאך סחורה, ס'איז דא א מחלוקת איינער לערנט סיטון מער איינער לערנט א קמעונאי מער, אבער סיטון דארף האבן א עול מקנח המידות כל ל' יום, דארף יעדן דרייסיג טעג נעמען די קריגלעך וואס ער פארקויפט צו שמן צו יין, דארף ער פארקויפן, דארף ער עס זען אפצוווישן איינמאל אין דרייסיג טעג, אז נישט א חשש פון גזילה, פארוואס? זאגט דאך דער רשב"ם, ווייל אזוי ווי עס קען זיין אז במשך די מדידות איז די שמן מיט די יין ווערט א משהו פארהארטעוועט, און במילא קומט דאך אויס גיט ער יענעם א משהו מער ווי ער זאגט אים, איז דאס א שאלה פון גזילה. דארף ער יעדע דרייסיג טעג מקנח זיין, און די גמרא דארטן איז ממשיך אז מען טאר נישט לח ביבש לבש בלח, און ס'איז דא מען דארף מאכן הכרעה ס'דארף זיין א טפח, און ס'טאר נישט לח ביבש לבש בלח, אלץ אכטונג געבן אלץ סוחר חס ושלום נישט פארשפילן יענעם, און אין דער אמת'ן דער חלק פון מידות איז שוין א אפענער פסוק אין די תורה, די תורה זאגט אין פרשת כי תצא פאר די ענין פון עמלק שטייט דארטן לא יהיה בכיסך אבן ואבן, זאלסט אכטונג געבן אויף די מידות, לא יהיה בביתך איפה ואיפה, אבן שלימה. יהיה לך, און וואס זאגט די תורה א מורא'דיגע זאך, למען יאריכון ימיך, ס'נישט ווייל מען זוכט סגולות אויף אריכות ימים, מען גייט צו פופצן קברים, מען מאכט חי רוטלעך, ס'טוט זיך. א אפענע פסוק אין די תורה, די תורה זאגט איך האב דיר געגעבן א סגולה אויף אריכות ימים, למען יאריכון ימיך זאגט די תורה, עסטו זיין א ארנטליכער סוחר, און דאס אכטונג געבן נישט צו פעפן, נישט צו פאפן און נישט צו משקר זיין יענעם, זאגט די תורה דערצו למען יאריכון ימיך. און היינט איז דאס ליידער אקטועל, רשי ברענגט דארטן אראפ א מדרש תנחומא, למה נסמכו מידות לעמלק, שפעטער שטייט די גאנצע מעשה עמלק איז געקומען ויבא עמלק, זאגט די זאגט דער מדרש דארטן, אם שיקר ללמדך אם שיקרת במידות ומשקולות הוי דואג מגירוי האויב. דאס ברענגט צו אז ס'איז דא מלחמות אויב מען גיבט נישט אכטונג אויף יענעמ'ס אין כלל ישראל. א מענטש קען זאגן יא, אין אמעריקע איז דאך נישטא די בעיה פון א מלחמה. ניין, כלל ישראל איז איין זאך. ס'איז דא א מורא'דיגע ילקוט שמעוני, למה נמשלו ישראל לשה שטייט שה פזורה ישראל מה השה הזה כשאחד מאיבריו כואבים כל איבריו כואבים כך הם ישראל כשאחד מהם כואב כולם כואבים א איד קען זיין אין אמעריקא א איד קען זיין אין אוסטראליע טאמער הערט ער אז אידישע בלוט גיסט זיך ווערט די הארץ צובראכן און דאס זאגט דער מדרש תנחומא זאלסט וויסן אז אויב דו גיסט נישט אכטונג אויף משקולות מיט מידות הוי דואג מגירוי האויב. און וואס ענטפערט, ווי אזוי ענדיגט ענדיגט דער פסוק, א מורא'דיגע שפראך אויף דער וואס ס'היט נישט ווען ער איז א סוחר, כי תועבת השם כל עושי אלה, תועבת השם, אזא לשון זאגט דער פסוק, כל עושה עוול. יעצט לאמיר גיין ווייטער, נאך א גמרא וואס איז שייך פארן סוחר, די גמרא אין בבא מציעא ברענגט אראפ דף נ"ט, אין מערבין פירות בפירות, א אינטערעסאנטע גמרא, אפילו יפה ביפה, אויב א מענטש רעדט אפ, ראובן רעדט אפ מיט שמעון, איך גיי דיר געבן פירות פון דעם און דעם מקום, און זאגט ער, איך האב די זעלבע זאך פון א צווייטן, איך דארף אים פארציילן? ער וועט דאך מיינען אז ס'איז די זעלבע זאך. און איך גיי נישט געבן די גאנצע, איך האב געזאגט און געזאגט, ביי מיר א ווארט איז א ווארט, איך האב געזאגט איך גיי געבן פון דא, אבער א חלק וועל איך אריינמישן פון א צווייטן ארט, זאגט די משנה אפילו ס'איז יפה ביפה, ביסט נישט קיין ארנטליכע איד, האסט גערעדט פון דא, ס'איז נישט קיין חומרא, ס'איז נישט קיין אייגענע חידושים, ווער ס'וויל קען אויפמאכן די גמרא אין בבא מציעא, ס'ווערט אלץ געברענגט אין הלכה אז אין מערבין פירות בפירות אפילו חדשים בחדשים. די גמרא זאגט א אינטערעסאנטע זאך, די גמרא זאגט אז איינער האט גריסים, גריסים, און גריסים האט פסולת, און די טבע פון גריסים אז מען נעמט ארויס ארויס די פסולת מאכט דאס אזא רושם פארן מענטש אז די פרייז ווערט מער וויפיל מען דארף נעמען פאר דעם. עד כדי כך. כ'מיין די חזל האבן דאך געוויסט די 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 בליק פון מענטשן, חזל האבן אזוי קובע געווען אז גריסים אז מען נעמט ארויס די פסולת קריגט דאס אזא שיינעם בליק ביי מענטשן אז ער גייט צאלן מער ווי ס'איז. זאגט די גמרא, ער טאר עס נישט טון, ווייל אויב ער טוט א פעולה וואס די פעולה צוברענגען אז מ'עט נעמען נישט די ריכטיגע פרייז, טאר ער עס נישט טון. און דאס איז די גמרא זאגט דארטן נאך א זאך, א מענטש האט א פירות, די פירות איז פארשטייט זיך יעדער איינער אז ס'איז א משל, די זעלבע זאך איך גיי פארקויפן real estate, און די זעלבע זאך איך גיי פארקויפן מאשינען, די פירות איז איינע פון די דוגמאות, די גמרא זאגט אז א מענטש גייט פארקויפן יענעם פירות, און ער האט אזעלכע א חלק איז נו נו, און ער האט אזא אפאר לאמיר זאגן 10% וואס דאס איז okay א' א', האט ער א געוואלדיגע המצאה, א איד א סוחר, א חברה, א טויגליכער, ער העט לייגן פון אויבן די שיינע פירות, און ער, נארמאל גייט מען דאך נישט גראבן אזוי פון אונטן, העט ער דאך מיינען אז די אלע פירות זענען אזוי שיין, העט מען קענען נעמען א גוטן פרייז, זאגט די אפענע גמרא מען טאר עס נישט טון, פארוואס? ווייל די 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 טוסט אפ די נעמסט נישט די ריכטיגע פרייז, די נארסט אפ יענעם, און די משנה זאגט אין מפרכסין, אינטערעסאנטע זאך, ווען מען זעט עס נישט חזל וואלט יעדער איינער געזאגט פארוואס נישט, דאס איז א סוחר. ער איז א טויגליכער, א ממולח, ער ווייסט, ער ווייסט ווי מען מאכט ביזנעס, ער שפירט עפעס ער נעמט יענעמס, די גמרא זאגט ס'איז אין מפרכסים עבדים בהמות וכלים, פשט אזוי א מענטש האט א בהמה און ער וויל און ס'איז ווערד אזוי און אזוי, זאגט ער איך פרוביר אויספוצן די בהמה, מפרכסים הייסט איך פרוביר אויספוצן, איך וועל מאכן די עבדים אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און דעמאלטס וועט מען קענען נעמען א גוטן פרייז. זאגט די גמרא, אין מפרכסים, דו ביסט עובר אויף גזילה, ווייל דו מאכסט א פעולה וואס דו גייסט נישט נעמען די ריכטיגע פרייז וואס איז דא. יעצט לאמיר טראכטן נאכאמאל, א מענטש וואס איז, ווי קוקט זיך א מענטש אליין אן? און ווי אזוי קוק איך יענעם אן וואס יענער פארציילט מיר, ווייסט, אונזער פרענדס, פרעג אים נישט, ער האט געארבעט אויף יענעם, ער האט אזוי, ער האט עס געמאכט, ווער ווייסט וואס דאס איז ווערד, און דער טעם איז, ער האט אים געגלייבט און ער האט אים געצאלט, אה! פששש, דאס איז א טויגליכער, דאס איז א סוחר. און בפרט ווייטער אז די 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 געלט שטופט, א מענטש מאכט א חשבון, קען דאך פארדינען נאך א הונדערטער, קען פארדינען, ווער רעדט אסאך מאל רעדט זיך דא וועגן מיליאנען, און ווי מ'האט געזאגט א מענטש די אייבערשטער האט דיך איינגעגעבן א תשובה, גיב א תשוקה געלט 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 געלט, אוהב כסף לא ישבע כסף, און דאס איז. וויטער ווי האט אמאל ר' משה בלוי געזאגט פון א ג על שלושה דברים העולם עומד על כסף ועל געלט ועל מעות, אלץ די גאנצע וועלט דרייט זיך דאך ארום ארום געלט געלט געלט, און דאס שטופט אים און ס'גיט אים גלייך אזא בליק אויב איך וועל מצליח זיין. גייט אריין אין קעשענע נאך א הונדערטער, וואס איז עס א קלייניקייט? און ער וויל עס מאכן גלייך א מצוה, אזוי ווי מען האט געזען, מען רעדט וועגן מצוה, איך האב טאקע עפעס א קינד, כ'האב איך דארף אים טאקע צוהעלפן, ער דארף חתונה מאכן, ער האט נישט ווי חתונה מאכן, אזוי איך מאכן די נאך הונדערטער האב איך גרייט פאר מיין קינד אים קענען העלפן, און גייט נאך א גרעסערע מחמיר, כ'קען קענען העלפן א ישיבה זאל זיך אויסהאלטן. האבן חזל געזאגט, גייסט מאכן א מצוה, קרישמע, שלום, זיך אויפהייבן, דאס אלץ איז נישט קיין תירוץ אויף עובר זיין אויף די זאך וואס ס'הייסט רובם בגזל, ס'איז נישטא קיין שום היתר אויף דעם, דו ווערסט א דין פון א גזלן אויף אזא אופן. אבער א מענטש אבער וואס איז די סגולה, ווי זאגט א איד, וואס איז די סגולה וואס איך קען זיך בארואיגן אז די זאך וואס הייסט געלט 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 זאל מיר נישט פארשיכור'ן די קאפ, וואס טוט מען צו דעם? ס'איז דא איין זאך וואס דאס קען מורא'דיג גלייכשטעלן דעם סוחר זאל זיין א ארנטליכער סוחר, מישט אויף די חומש אין כי תצא. ברענגט דארטן רשי אראפ א מדרש לא יהיה, איך ליין ארויס די לשון פון רשי דארט, יעדער איינער קען שפעטער קוקן, און יעדער איינער ווייסט תורה דאס איז אמת, תורה דאס בלייבט, תורה איז אמת לאמיתו, לאמיר זען וואס האבן חזל געזאגט א דרש אויפן פסוק לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה. זאגן חזל, וואס איז די לא יהיה לך? אם עשית כן לא יהיה לך כלום. סאך מאל מען פרעגט וואס איז געשען, ער האט דאך געווען אזא טויגליכער, ער האט געמאכט אזויפיל געלט, ווי אזוי געשען ער איז אריין אין אזא שווערע מצב, וואס איז דא געשען? און דער וויל מסביר זיין אז עס איז צוליב די ריבית, און דער וויל מסביר זיין פאר עפעס איינער האט געארבעט אויף אים, און אלע הסברים איז דא. אונז האבן איין הסבר וואס חזל זאגן, ס'מוז, ס'דא אמאל וואס פון הימל, אבער ס'קען זיין, ס'דא אמאל וואס דער מענטש דארף אריבערגיין, יעדער איד האט זיך זיין וואס דער אייבערשטער זאגט אים, מ'קען נישט מחליט זיין אויף יעדן איינעם, אבער ס'איז זייער מעגליך אז דאס איז דרך חזל, ס'איז געווען אמאל און פשוט האט נישט געמיינט, ער האט אפילו נישט געמיינט, ער האט געמיינט ס'איז אזא טויגליכע סוחר, זאגן חזל, לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה, אם עשית כן לא יהיה לך כלום, כלום זאגט רשי, חזל, אבער לאמיר הערן די צווייטע חלק, אבן שלימה וצדק יהיה לך, זאגן חזל, אם עשית כן יהיה לך הרבה. איז רעדן מיר יעצט אין סוחר. די האסט גאנצע פלענער וואזוי די עסט מאכן געלט, די עסט ארבעטן אויף אים און די עסט דרייען, עסט גיין צו דעם עסט גיין צו יענעם, עסט אים ווייזן, בארואיג זיך, ס'וועט גארנישט ארויסקומען דערפון, קען זיין בשעת מעשה, כ'האב געהערט אמאל פון א גרויסן גדול בישראל, האט ער מיר געזאגט, איך וויל נישט נאכזאגן א זאך וואס כ'האב נישט געפרעגט רשות אויב כ'מעג זאגן אין זיין נאמען, אבער איך וועל זאגן אן א נאמען, איינער פון די גרעסטע גדולי ישראל האט מיר געזאגט, ס'איז געווען עפעס א ענין טאקע וועגן א ענין מ'האט אים געשיקט וועגן א איד וואס איז נישט געווען ארנטליך אין געלט, זאג אים, איך קוק שוין נאך אסאך יארן אידן וואס האבן נישט געארבעט אויף א ארנטליכע אופן זענען בסוף נישט געבליבן מיט די געלט. קענסט אים זאגן לא יהיה לך כלום, און דאס דארף בארואיגן א מענטש, אין דער אמת'ן אריין, א מענטש וואס גייט אריין אין דעם line איז חוץ פון דעם וואס יהיה לך מיט לא יהיה לך, דער מענטש ווערט א אנדערע מענטש, ווייל אין די רגע וואס דער מענטש האלט אז ס'ווענדט זיך אין אים, און אז ער וועט זיין אזא טויגליכער און ער וועט קענען דרייען, עט ער פארדינען מער און ער וועט פארדינען מער, דער מענטש האט נישט קיין רואיגע לעבן, פאר ווען ער גייט עסן טראכט ער, ער האט נישט קיין געדולד נישט צו די נישט צו די שטוב, נישט צו די ווייב, נישט צו די קינדער, איך האב אמאל אליין געזען א איד א גביר, איך זאג דאך נישט קיין נאמען חלילה, איך בין נישט עובר אויף לשון הרע, און זיין זיין קינד האט אים עפעס געזאגט, און ער ווייזט אויס איז געווען פארנומען אין קאפ, א גרויסער מיליאנער, ווי אזוי דרייט מען, שוין אזוי אינמיטן זאגט אים, אה זייער שיין, זאגט ער, טאטי איך האב נאכנישט געענדיגט, אה, שוין גייט אריבער אפאר סעקונדעס, ער זאגט אים שוין ווייטער זייער שיין, זאגט ער, טאטי איך האב נאכנישט געענדיגט, זאגט ער, וועסט ענדיגן זאג מיר, איך מאכן דעמאלטס דעם זייער שיין. ער הערט אפילו נישט דעם קינד, ער האט נישט קיין קאפ צו הערן, פאר ווען ער גייט אריין אין בעט איז ער אנגעצויגן, ווי דרייט מען, ווי מאכט מען, און ער הייבט זיך אויף, און און לא עלינו, אינמיטן שמונה עשרה האט ער פלענער, און אינמיטן קריאת שמע, און ווען ער גייט און ווען ער שטייט, און ער האט נישט קיין געדולד צו קיינעם. דער מענטש וואס ער זאגט, ביי מיר איז נישטא אזא זאך, ביי מיר איך בין א ארנטליכער, דאס וואס קומט פון הימל וועט דער אייבערשטער מיר געבן, איך גיב אכטונג, איך מאך נישט קיין דרייעריי, איך בין נישט, איך בין א ארנטליכער סוחר, איז א רואיגער מענטש, איך רעד שוין נישט אז יהיה לך, ער וועט טאקע האבן די געלט, אבער ער ווערט א רואיגער מענטש, ער ווערט א מענטש וואס מיט א ישוב הדעת, די קאפ דרייט נישט א גאנצע צייט, ווי דרייט מען, ווי פרייט מען, ער ווערט דאך אן אנדערער מענטש. און און דאס אז מען גייט אריין אין דעם הייבן מיר אן פארשטיין ווי מען קריכט ארויס פון דעם פון דעם ריבון בגזל. און דא איז דא א מורא'דיגע זאך, ס'איז שווער צו זאגן די שטיקעלע, אידן וואס זיי גיבן נישט אכטונג אויף געלט, און אידן וואס ארבעטן נישט אויף דעם און באקן נישט אריין אין די ביינער, ווי האט מיר אמאל א איד געזאגט, א חסידישע איד ביי אונז האט ער געזאגט, ער ווייסט די מען האט גע'אסר'ט יחוד מיט א אישה, ער ווייסט ער כאפט נישט פארוואס מען האט נישט גע'אסר'ט יחוד מיט געלט, דאס איז דאך עפעס אזא שווערע נסיון זאגט ער, איז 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 טאמער א מענטש נעמט עס נישט טאקע מיט די גאנצע ערנסטקייט קען מען טרעפן אפילו ס'איז שווער ארויסצוזאגן ביי ארנטליכע וואוילע ארויסזאגן אין מויל צדיקים איז קומט וועגן געלט איז אן אנדערע וועלט און ס'איז נישט מיינס א חידוש כ'וועל ענק ארויסליינען א מסילת ישרים פרק י"א יעדער איינער קען קען אריינקוקן שטייט כי רבים, כ'ליין ארויס לשון פון מסילת ישרים, כי רבים יתחסדו בענפים רבים מענפי החסידות! ווער ס'האט געלערנט די מסילת ישרים וואס ס'גייט דער סדר, ער האלט שוין ביי ענפי החסידות! אבער זאגט ער בענין שנאת הבצע לא יוכלו להגיע אל מחוז השלימות, ס'איז נישטא ביי דעם א איד וואס איז למשל א ארנטליכע איד, יעדער איינער פארשטייט, ער גייט אין גאס, גיט אכטונג אויף די אויגן, ער היט שבת, ער גיט זיך אכטונג אויף לשון הרע, געלט איז א באזונדערע אפטיילונג, אויף דעם דארף מען ארבעטן עקסטער און באזונדער, ס'קריכט נישט אריבער קיין צדקות, ס'ווייטער די גמרא זאגט דאך אין עבודה זרה, דף י"ח. זאגט די גמרא מעשה ברבי יוסף בן קיסמא שחלה און רבי חנינא. בן תחדא איז ארויפגעגאנגען לבקרו, און רבי יוסי בן קיסמא זעהט אים זאגט ער אים, חנינא שמעתי עליך שאתה מקהיל קהילות ברבים, וואס געשעהט מיט דיר? דו ווייסט אי אתה יודע זאגט ער אים, שאם האזינו השמים המליכוה אם אזרומי זאגט רשי, זאגט ער אים השמים ירחמו איך בלייב ביי זה, זאגט ער מיר. אני אומר לך דברים של טעם, דומה אולי אם לא ישרפו אותך וספר תורה שבידך, און ווי די גמרא פארציילט שפעטער דאס איז טאקע געוועזן. בקיצור ווייזט אויס רבי חנינא האט געזען אז רבי יוסי גייט ארויף גיין אויף יענע וועלט, גיט אים א פרעג זאג מיר רבי מה אני לחיי עולם הבא? פרעגט ער אים כלי מעשה בא לידך האסט מיר צו פארציילן א מעשה? זאגט ער יא, נתחלפו לי מעות פירים און מעות עניים, דאס הייסט כ'האב געהאט גרייט מאכן א סעודת פורים מיט עניים, כ'האב נישט געהאט א ספק, האב איך נישט געזאגט ווייס איך ווייס נישט, שוין מיט אלץ קויפן פורים, חילקתי הכל לעניים. גייט ר' חנינא בן דוסא ארויס פון די, ר' יוסי בן קיסמא זאגט אם כן מחלקך יהיה חלקי, פרעגט די, דער תניא פרעגט שוין, מ'טוט נישט אריינגיין די אריכות, שטיי נישט, רעדסט מיט רבי יוסף בן קיסמא מיט רבי חנינא, און דו זעסט אזא מסירות נפש צו תורה, אינטערעסירט אים גארנישט מיט דעם פארברענען, און ער פרעגט אים צו כ'האב עולם הבא, זאגט ער אים, האסט עפעס א מעשה'לע צו פארציילן, איך מיין די מעשה וואס איז יעצט געשען איז א קליינע מעשה? א מענטש איז זיך מוסר נפש פאר תורה מיטן גאנצן קנאק, וואס איז די כלי מעשה בלידך? איז איינער פון די מפרשים זאגן אז ער האט אים געזאגט אלץ גוט און וואויל, אבער חנינא וואס איז מיט געלט זאכן? ס'איז אויך בסדר? א ציטער כאפט דאס! א איד מסירות נפש פאר תורה, ער גרייט מען זאל אים פארברענען, אבער עדיין איז נאך דא א שאלה, וואס איז מיט געלט זאכן? אויך בסדר? זאגט ער יא רבי, ס'איז בסדר, אה, אויב אזוי זאגט ער אים חלקך יהיה חלקי, און אלע ווייסן וואס דער קאצקער רבי האט געזאגט, דער אמת איז דאך לא תגנוב בעשרת הדיברות, עס גייט אויף גונב נפשות, ממון איז לא תגנובו, זאגט ער וואס פונקט האט די תורה געזאגט לא תגנובו, זאגט ער אז מען רעדט צו די חשובע אידן בלשון רבים, איר זאלט נישט גנב'נען, גיטס אכטונג, דאס איז נישטא קיין, ס'איז נישטא קיין תירוצים ביי דעם. און במילא דאס איז די זאך וואס מיר דארפן זיך מחזק זיין. יעצט איז דא נאך א מורא'דיגע נקודה, די ענין פון געלט זאכן דארף זיין אזוי אפגעהיטן, פאר א מענטש וואס איז זיך מיקל א משהו, דאס ברענגט צו דעם מענטש לא עלינו, הייבט עס אן אראפצופארן. ווער זאגט אזא זאך? כ'מיין פון וואו נעמסטו עס? יא, כ'וועל זאגן א גמרא, יעדער איינער האט עס געלערנט אין חדר, איך געדענק איך בין געווען א אינגל, האב איך געלערנט נאך אין עץ חיים, נאך נישט געווען קיין גערער חדר, און מיין מלמד אין עץ חיים, די שטיקעלע גמרא האט געלערנט מיט א ניגון, איך האב קיינמאל נישט פארשטאנען פארוואס האט ער עס געלערנט מיט א ניגון, אבער איך בין געווארן עלטער האב איך גוט פארשטאנען, ער האט געוואלט, I'm sorry, די שטיקעלע גמרא שטעל זיך אפ און געדענק עס אויף א גאנץ לעבן. וואס זאגט די גמרא, מר זוטרא חסידא איגנב ליה כסא דכספא מאושפיזאי, ער האט געהאט אזא רעסטעראנט און ס'איז נעלם געווארן, און מר זוטרא הייבט אן צו קוקן ווער איז דאס, זעהט ער ווי איינער ווישט זיך אפ א גלימא דחברא, איי דאס איז ער! און ווי די גמרא זאגט האט אים גענומען און כפתה און האט מודה געווען. רבונו של עולם, וואס איז? געב א וויש, נו, ווי זאגט ער, אז איך קען אים, בסדר, מוותר. ניין, פאר מר זוטרא האט דא מגלה געווען דער וואס ער גיבט נישט אכטונג אויף א קלייניקייט בממונות, קומט צו איגנב כסא דכספא, ער קען קריכן אראפגיין ביז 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 דא. ס'איז שרעקליך, און איך וועל זאגן א מעשה. איך בין געווען א בחור אין די ישיבה, איך בין דאך א גערער בחור געווען, איז געווען ישיבת שפת אמת, כ'וועל זאגן בקיצור א מעשה, און ס'איז געווען א מרפסת, כ'ווייס א פארטש, וואס דארטן פלעגן בחורים ארויסגיין כאפן מוחות, כ'ווייס מאכן התבודדות, דיגע ס'איז געקומען א נייער משגיח, און ער האט מחליט געווען אז עס טויג נישט, איז ער געגאנגען האט גענומען געמאכט א וואנט, נישט קענען ארויסגיין. בקיצור, איז געווען א בחור, ער איז היינט ממש, שוין א מעשה יארן צוריק, איינער פון די חשוב'סטע אידן ביי אונז. און ער האט געהאלטן אז ס'איז געגן ווייטער לשם מצוה, ס'הייסט בחורים נישט האבן ווי ארויסצוגיין, עס איז נאך געווען פריש, ער האט געגעבן א הייב אויף די פיס, און ער האט געגעבן א קנאק די וואנט, ס'איז געווארן צוריק אפן. שוין. ביום חופתו איז ער אריינגעקומען צום הייליגן בית ישראל, ער איז היינט טאקע א גרויסער מחנך, ער האט עס אים, ער האט עס געמיינט לשם חינוך אויכעט, און ער האט אים געזאגט, דו גייסט דאך וואוינען אין בני ברק, יום חופתו, דער חשובסטער טאג פון א מענטש אויפן לעבן, האט ער אים געזאגט, יום חופתו, גייסט וואוינען אין בני ברק, דארטן בויט מען נייע בנינים, דעמאלטס האט מען נאך אין בני ברק, בני ברק בויט מען עד היום האלט מען אין איין בויען, ווי זאגן זיי? אז די בנינים אין בני ברק איז נישט קיין דומם, ס'איז א צומח. על כל פנים, דעמאלטס האט מען נאך געבויעט די נייע בנינים, האט ער געזאגט, גייסט וואוינען אין בני ברק דארטן דא נייע בנינים, גיב אכטונג, ווארף נישט איין קיין ווענט דארט. איך ווייס וואס ליגט אין דעם, דער רבי האט אים דא געזאגט, רבי טאמער טו זיך נישט אפהאלטן, דו האסט געמיינט לשם מצוה. ס'האט נישט קיין גרעניץ, דאס דארף מען אכטונג געבן. זיין זאגן יענעמס א פיאסטער איז אש, איך ריר זיך נישט צו צו די גרינגסטע זאך וואס איז נוגע די הלכות ממונות. און איינע פון די זאכן פון די פארווייטאגטע זאכן דאס איז די ענין פון די הלוואות, אוי געוואלד, א מענטש בארגט און. לוה רשע ולא ישלם, דאס איז איינע פון די זאכן וואס מען דארף מורא'דיג אכטונג געבן, און ווען ער בארגט זאגט ער צו, אוודאי איך וועל דיר אפצאלן אין די און די טאג, און וויאזוי ווי האט איינער געזאגט, ווען א קלוגע איד האט געזאגט, שטייט אין פסוק עבד לוה לאיש מלוה, האט ער געזאגט נכתב בצידו זה יד ההלוואה ולאחר הבראה נהיה בהיפך, די מלווה ווערט די עבד פון דעם לווה, און דער לווה גיט אים שוין א שריי וואס פעגערסטו אזויפיל, כ'האב דיר שוין געזאגט איבערמארגן, שטייגער א שטייגער האט אים געטון די טובה, און דער פסוק זאגט לוה רשע ולא ישלם, דער חזון איש פסק'נט לוה רשע ולא ישלם, ער ווערט נישט קיין רשע ביים נישט צאלן, ער ווערט א רשע ביים לווה. שטייט נישט לוה ולא ישלם רשע, לוה רשע ולא ישלם. אויב א מענטש בארגט און ער ווייסט, און וואס זאל איך טון? איך ווייס נישט וואס דו זאלסט טון. אויב דו ווייסט נישט זיכער אז דו קענסט יענעם אפצאלן, איז טארסטו נישט בארגן. ס'איז א גניבה, ס'איז א רשע. די גמרא זאגט אין קידושין, דף כ"ח, הקורא לחבירו רשע, יורד עמו לחייו, זאגט רש"י, מורא'דיגע לשון, וואס הייסט יורד עמו לחייו? ער מעג אים פיינט האבן, און ער מעג למעט פרנסתו ולירד לאומנותו, פארוואס האט אים גערופן רשע? דער פסוק א קאפיטל אין תהלים ל"ז, דוד המלך האט אים געזאגט, ביסט א רשע, יא, פאר ביסט א לוה רשע ולא ישלם, און רעד נישט דער וואס צאלט נישט ווען דער לוה שרייט, ווען דער מלווה שרייט, ס'איז דאך דא ווי איש איש צדיק שטייט חונן חונן, יא, ס'איז דא א מענטש וואס שוין ער האט נישט און הייבט אן א שאלה פון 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 זיין לא תהיה עליו כנושה, ובכן א יענער מאנט דיר נישט, און פארוואס באמת רופט אים די דער פסוק רשע, פאר ס'איז א מורא'דיגע כפוי טובה. און יענער גייט און ער גיט דיר אוועק פון זיין בלוט, מען האט דאך געהאלטן געלערנט אז הגוזל פרוטה מחבירו כאילו נוטל את נפשו, נשמתו, ער גיט דיר אוועק א שטיק לעבן זיינע, און וואס ביסטו א כפוי טובה, ס'איז דא א מורא'דיגע מדרש אז דער אייבערשטער האט געזאגט אדם הראשון וואס איז געווען א כפוי טובה, זאגט איש אשר נתתה עמדי האט דער אייבערשטער אים אנגערופן, א מדרש, יעדער איינער קען אריינקוקן, הרי אתה כעביד של מי רגליים, וואס ביסטו א כפוי טובה. און די גרויסע פראבלעם וואס ס'ווערט אז א מענטש געוואוינט זיך צו צו דעם לא עלינו, ס'ווערט ביי אים, אויב מ'קען געבן א א די רעכט די שטערקסטע עבר ושנה נעשה לו כהיתר, דאס איז אויף א לוה ולא ישלם. אינטערעסאנט די משנה זאגט איזה דרך רעה, די משנה ברענגט אראפ אין אבות, איזה דרך א גוטע דרך, נישט קיין גוטע דרך, דרך וואס איז א מענטש זאל נישט אויסקומען רעה, לוה ולא ישלם. דרך? וואס עפעס א דרך? א וועג זאגט מען? א דרך? יא, דער תנא האט דאס געוואלט מרמז זיין אז וויסן דער וואס ס'קריכט אריין אין די מציאות פון א לוה רשע, פון א לוה רשע ולא ישלם, ס'ווערט ביי אים א דרך, ס'ווערט א אפיציעלע זאך, ער האט שוין נישט קיין בעיה. ער בארגט פון דעם און גיט יענער, ווי ווי האט ביי אונז געווען א רב גאדל האט ער געזאגט אז א איד אמאל האט געבארגט פון דעם און געגעבן דעם און ס'האט זיך אפגעטון ער האט שוין נישט געוואוסט וואס טוט זיך מיט דעם, ער האט געזען אז ער גייט אוועק גיין פון די וועלט האט ער צוזאמען גענומען די אלע לווים, ער זאגט גיט א קוק ביז יעצט האט ער געלעבט און ער האט ארלעדיגט די ארבעט און ער האט גענומען פון דעם געגעבן דעם פון דעם דעם, טא יעצט ער גייט אוועק גיין פון די וועלט זעטס קומטס אליין אדורך נעמטס איינער פון צווייטן ווי זאגט ער תסתדרו לבד. און אבער ליידער ווערט עס אזא מציאות און האט מיר איינער אמאל געזאגט ליידער כ'האב געזען זאגט ער מיר אפשר קענסטו ווי קריכט מען ארויס פון דעם ווי זאגט פארציילט די וועלט אז ס'איז געווען איינמאל ס'איז געווען א משל איינער אמאל טאקע א גנב האט מחליט געווען ער גייט גנב'נען ביים רב נו ער האט זיך אויסגעוועלט ליל שישי. נישט געוויסט אז די רעבעצין גרייט צו שבת און זי איז אויף אזוי ביז צווייע דרייע ביינאכט און ער קריכט אזוי אריין פון פענסטער פון אויבן פון דאך, הא! די רעבעצין כאפט אים וואס איז דאס? איז זאגט ער ניין ער האט גאר א וויכטיגע שאלה ער האט נישט געקענט אויסהאלטן ער מוז פרעגן דעם רב די שאלה. איז ער געווארן אינגאנצן דערשראקן, זי גייט אויפוועקן דעם רב, רב, ס'איז דא א מורא'דיגע שאלה, עד כדי כך איז אריינגעקראכן פון פון דאך, פון פענסטער פון דאך, מוז זיך אויפהייבן, שוין, דער רב הערט אזא זאך, הייבט זיך אויף, נו, וואס איז די שאלה? כ'האב איין שווערע שאלה, ווי קריכט מען ארויס פון דא? דער לוה זאגט, יא יא, אבער ער קען מיר זאגן ווי קריכט מען ארויס, ווי. איז דארף מען מגלה זיין ס'איז דא היינט פארשידענע ארגענעזאציעס, כ'ווייס אין ארץ ישראל הייסט עס מסילא, וואס נעמען טאקע די מענטשן און זיי לערנען זיי אויס, און און די ברכה וואס מען דארף מאכן איינעם וואס איז ארויס פון דעם, ברוך מחיה המתים, פאר זיין לעבן איז נישט געווען קיין לעבן, נישט קיין טאג און נישט קיין נאכט. על כל פנים, יעצט נאך א נקודה. דאס דארף מען מסתמא איך הער ס'הערן דא אינגעלייט אויך די שיעורים, ס'דא מענטשן וואס זאגן מה מיין קינד וואס זאל איך אים זאגן אכט געבן יענעמס געלט, איך בין א קליין אינגעלע וואס איז נאכנישט למעשה, א זאך וואס איז נוגע איך ווייס דארטן אין יארן ארום וואס דארף איך אים שוין האקן קאפ אריין, ס'איז א גרויסער טעות, מען מוז אריין באקן קינדער זאלט וויסן טאטעס, ווען די אינגל הייבט אן אויפצומאכן די אויגן, זאלט איר וויסן זיין מען דארף אריין באקן אין די קינדער, מען דארף אכטונג געבן פון לא תגנובו, מען דארף אכטונג געבן פון יענעמס א פיאסטער. איך וויל ענק פארציילן בדידי הוה עובדא, איך האב געוואוינט אין שערי חסד, נישט די היינטיגע, די אלטע, די ארעמע שערי חסד. די גב' האט געהאט א טעלעפאן, אונז האבן נישט געהאט אינדערהיים א טעלעפאן, ס'איז געווען א טעלעפאן ציבורי פאר אלע מיט א סימנים, האט זיך אפגעטון, און פון מאל צו מאל פלעגט די טעלעפאן ווערן צובראכן, וואס הייסט ס'האט געארבעט אויפן זיסט, און די גאנצע שטעטל האט געטאנצט אויף די מציאה. און ס'איז געשטאנען א רייע, אדער קען שטיין א רייע פון א שעה צייט, ער האט אפילו נישט געוואוסט וואס צו רעדן, אבער איך קען רעדן בחינם. אקעי, און איך בין געשטאנען אזוי, איך האב גערעדט, איך בין געקומען צו מיין טאטן זכרונו לברכה, איך האב געזאגט, טאטע, מיט א גאנצע שמחה, ווייסט, איך האב גערעדט אין א טעלעפאן צום רב אומזיסט, איך זאג ענק אז ביז היינט שוין א מעשה מסתמא פון באלד 55 יאר צו 60 יאר, מיין טאטע האט געגעבן א שריי, וואס? האסט גע'גזל'ט? וואס הייסט האסט גערעדט אויף אומזיסט? און דעמאלטס האט דער טעלעפאן געהערט צום דואר, ס'איז נישט געווען אזוי ווי היינט א פריוואטע עסק, בזק, איז ער האט געגאנגען און ער האט אויפגעמאכט די שאנק, און ער האט ארויסגענומען א בול פון שאנק, און ער האט געמאכט א חשבון, ער האט מיר געפרעגט וויפיל האסטו גערעדט, און ער האט מיר געהייסן צורייס דעם בול זאלסט אפגעבן די גזילה. איך ווייס וואס דאס האט מיר אריינגעקראכן אין די ביינער, דאס ליגט מיר עד היום, וואס? לא תגזול? ס'איז עובר געווען אויף גזילה? און איך וויל מסיים זיין צוויי מעשות פון הייליגן בית ישראל, מיט דעם וועט מען מסיים זיין. קודם כל, ס'איז געווען אמאל דער בית ישראל פלעגט שלאגן כפרות, האט ער געשלאגן ערב יום כיפור פארטאגס, אין חצר, אונז געדענקען עס נאך. די איז געקומען א נאכט פריערט, האט ער געפרעגט דארטן דעם גבאי צו מ'האט צוגעגרייט הערט צו כיסוי הדם, האט ער געזאגט יא, פרעגט ער אים פון ווי האט מען גענומען די ערד, דערנעבן א בנין דערנעבן איז געווען פורת יוסף. און דארטן איז געווען א גארטן און מען האט גענומען אביסל ערד, ס'איז געווען עפר תחי', האט ער געזאגט וואס? מצוה הבאה בעבירה? ניין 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 ניין, מען זאל גיין און מען זאל אויסגעפינען דער דער מנהל און מען זאל אים פרעגן רשות פאר אביסעלע ערד, בית ישראל, ווער וואלט נישט מסכים געווען? זאג מיר וואס מאכסט זיך נאריש? אביסעלע ערד גיין רשות? ניין, ער האט נישט געוואלט בשום אופן, מען דארף גיין פרעגן רשות. יעצט איך דערצייל נאך א מעשה וואס כ'האב עס געהערט פון איינעם וואס האט געהערט די בעל המעשה אליין. דער רבי דער בית ישראל פלעגט פארן אסאך מאל זיך אפאר טעג אפרוען אין בית שמריהו, און עס איז געווען גאנצע הכנות, מען האט צוגעגרייט זאכן, מען האט גענומען ספרים, מען האט זאכן, שוין, עס איז שוין געווען אלס גרייט, די גבאי איז ארויפגעקומען זאגן רבי, רבי מען קען פארן? זאגט ער ניין איך דארף האבן א בחור ער לעבט שוין נישט, דא געווען אין אמעריקא א איד ראובן אייזן ער איז געווען זיינס א איידעם, אז איך מוז האבן דעם בחור שלמה גאלדשטיין, יא דער רבי וויל, יא דער גבאי געלאפן אין ישיבה, די ישיבה איז געווען נישט ווייט פון בית מדרש, און. ער זאגט איך האב אים נישט געטראפן, נו, טוב, זיי קומען צוריק, ניין זאגט דער רבי ניין איך פאר נישט ביז איך רעד מיט שלמה גאלדשטיין, מען האט געזען אז דער מצב און אלץ ווארטן דער רבי איז זיך מעכב דער בית ישראל יעדן מינוט, די זיי מ'איז געלאפן צען שליחים, מען האט אים געטראפן דארטן אין מחנה יהודה אין די פאסט, מען זאגט שלמה דער רבי דארף דיר, דער רבי פארט נישט, וואס איז געשען, איך ווייס נישט דער רבי דארף דיר. קומען צו לויפן מיט איין אטעם, ער האט קוים געאטעמט, יא וואס איז געשען? וואס איז נתברר געווארן? דער רבי האט אנגעהויבן לערנען מסכת נזיר, ווער ס'ווייסט נזיר איז זייער א שווערע מסכת עד היום, און דער רבי איז געוואויר געווארן אז דער שלמה איז געווען א גרויסער חובב ספרים, ער האט עס געשיקט זיין מחותן האט עס אים ראובן אייזער האט עס אים געשיקט פון אמעריקע, איז דער רבי געוואויר געווארן אז ער האט א ספר אויף נזיר, ס'איז א גוטער ספר, האט ער געבארגט, האט ער געבעטן דעם בחור אז ער וויל בארגן דעם ספר. האט דער רבי געזאגט, איך האב געבארגט, האסט דאך פארשטאנען איך גיי עס נוצן דא, אבער איך גיי עס נוצן קיין כפר שמריהו, האב איך נישט געבעטן רשות, קען איך נישט פארן ביז איך בעט די רשות אז איך קען עס נעמען. יעצט וויל איך פרעגן, די גמרא זאגט אדם חשוב שאני פאר איך גיב אים האב איך הנאה, ווער האט מער הנאה געהאט, שלמה גאלדשטיין אז דער רבי נעמט זיין ספר, צו דער גערער רבי דער בית ישראל וואס ער האט זיין ספר? קיין שום תירוץ נישט, איך גיי א פארן קיין ווארשמאיאע, אלץ איז געווארן אפגעשטעלט, מען מוז פרעגן רשות. שוין, וועט דער אייבערשטער העלפן אז אויב שטייט ידאג מגירוש של אויב, אז מען זיך אלע בעזרת השם בלי נדר אונטערנעמען אכטונג געבן אויף יענעמס פיאסטער, וועט דער אייבערשטער העלפן אז ס'וועט זיין אידן וועלן האבן א גאולה וישועה און ביאת גואל צדק. בשם ארגון שירי תורה שטארק באדאנקן ראש ישיבה שליט"א הרב הגאון ר' מאיר פלאקס ראש ישיבה חידושי הרי"ם פאר די געוואלדיגע חיזוק און התעוררות פאר כלל ישראל. וכן בנקש אמרת הקדוש ברוך הוא לזכות אלפי כחיבור מיט תורה ומצוה שנאמר רחבות מיין צדקה יגדיל תורה ויאדיר. גדל ויתקדש שמיה רבא.